Para todas las contracturas necesitamos un tratamiento de fisioterapia, porque como cualquier contractura de otra parte del cuerpo, el tratamiento es descontracturarlo. Además podemos añadir tratamientos de relajación para así también hacer un tándem de todo ello. Como última opción, o a veces en casos muy severos, también podemos recurrir a infiltraciones que se realizan en la parte muscular para así dejar los músculos relajados.